Leikashi ngasotnaobing, Khristawui mingli ringkaphā salam khami eina ngasoda, arui pung atam hili ina kashikha iwui theikakhui kala ina iwui phapkatā pheokhami kajiwui matangli ngasanrumngai. Pheokhami, firstly, rekapta forgiveness. Pheokhami kaji hi ima Vareshi mirinliva khamataiya. Kala pheokhami kaho hi maleiakhava, ima Vareshi mirinwui, Vareshina kaji hi hāngshilākhao. Vareshiwui, Vareshi akhawui mirin kharing kharakli pheokhami kaho hi maleiakhava, kazing wungram zangki kaji hi kasakva saklamo, mazangpai pharum jilamo. Khiwuivang khala jilaga, Matthew chapter 6 wui verse 18 li, verse 14 li, 6 wui 14 li kathāda hāng khala jilaga, nali khayon khalāng kasā mipa chili morei, khayon khalāng kasā mipa chili pheomilu. Chithākha Varenala nali nawui khayon khalāng kasā pheomira jida leida. Mikumo ithumwui mirinliya morei pamli okthuihaoda morei tam kachida saiwanchinga. Kha nana forgiveness kaji hi skip sāhaiakha, khuishokhaiakha, nana nali khayon khalāng kasā mipa chili mapheomiakhava, kazing wungram zangki chi saklākramo. Khiwuivang Varena nawui morei pheomimara jilaga, nawui morei mapheomiakhava na kazing wungram, i kazing wungram kathā zangki da. Chieina kazing forgiveness kajiwui matang hili ina kashikha iwui phapkatā share sāngai. Rekapta forgiveness kaji hi khilāk to? Shepshi tuili to remove, khuikashok, to erase, kashimit, of ill feeling or negative feeling or attitude towards the wrongdoers or the sinners, those who sins against you. Nali ili khayon khalāng kasā mipa chili ningai ningphun, chakashiwui mikiyan, chakashiwui ningai wuklung leida khalei saikora hi ai machithāluikana. Ina hiyākha chakshida phaningda nali athut khuira da ningai ningphun leikasā saikora hi ara makhuiluimara kaji wuklung eina kashok hiva, pheokhami kajili external force marāpaimana. Na ili pheomilu, maningkhava ina nali hithā chakshida hithā sāra kaji. Chi pheokhamiva external force pressure marāpaimana. Pheokhami hiva ichāwui wuklungli shānkhuilaga, oh, mirin hi mahithā phalungramo. Wuklungli ningaili, ningphunli, hiyākha chakshida hithāda okthuikhava hi Varena ningkachāng ot kala ima Vareshi akhawui kharing kharakli hi mahithāda maokthuipai phalungramo da phaningkhuilaga wuklung eina kashoka pangshapna. It's a spiritual process. Kala ithumna Varewui tui, Genesis to Revelation pākhavā atam chitharan ishi, ima Christian wui Vare tamchitheikahai, ringchitheikahai saikora hiva leikashi eina pheokhami pānglaga pāyangra, khararchan saikora hi. Tui saikora hi leikashi eina pheokhamili interconnect sāsermo. Love and forgiveness hiva ima Christian Vareshinao akhawui alungli unavoidable, makhuishok kapai. Ai Vareshi mathāda sāra kha ya changli morei mapheo, ina, ili ana hithāda sākahai i mapheomira phalungmara jiakha, nawui Vareshi mirinli hi mapung maphāthura. Nalila Varena mapheomimara. Pheokhami saklāk kahai kasakva ila experience samphangngaira. Nawui mashunli, iwui mashunli hamkasang kaji hi sakmeithuida. Kha mapheokhami atam chitharanli Varenala nawui khayon khalāng, nawui morei thuiringlaga, Adam eina Eve wui morei eina haophoklaga thuiringlaga sārākahai morei saikora hi Varena mapheomiakha na kazing wungram, i kazing wungram kathā zangki da. Leikashi ngasotnaobing, pheokhami kala leikashi kaho hi kannā khonghaoli da. Okathuili aruihon machuk yangna, ungshān yangsa. Pheokhami kaho hi maleisi kaja society run sāpairala? Rot khamarat, khon kachar, violence, ashee shongrokda, bloodshed hina puisāra. Kha hi pheokhami forgiveness kaji hiva ima Vareshinaobing mang maningla, even non-Christians eina tangdala hi khalei ngavā phalungki kaji, lei phalungki kaji. Khiwuivang khala jiakha athumna kazing wungram zangkhavaiwui vang pheomiki kajipa maningla, kala pheomilu kajipa maningla, athumnava, it is just because they deserve peace in the society, to live in a harmonious life. Athumna pheokhami kaji hiva khiwuivang khala jilaga society ringchingri haikhavai, leishi, mashit manoda okthuirumkhavai, khongnainaobing leishingarok, khongnainaobing mangamungarok khavai. Kha athumva kazing wungram zangra kajiwui ningai ningchuk eina kasā maningmade. Society rinli chingri kahaivai, chingri kahai khuirākhavai pheokhami sāda. Kha ima Vareshiwui rinliva pheokhami kaji hiva, any miyur khangateili ranu, or thāda any, nawui khongnainao makhongnainao makhaimane. Limit mangavāmane pheokhami kaji chi. Kala politics na mashun eina rights, mashun eina nganinge, rights eina. Vareshinaobingna mashunli akha rāmataisangfui. Gift. Politics stands for rights. Christianity stands for rights and mercy. Gift. Forgiveness. Okathuiwui shiyan chikanliva, kachikathāna sāyon sālāngkahai atam chitharan, ana phungran dandi, ana phungran penalty chi horzak phungphalungra. Kha Vareshi rinliva, nali khayon khalāng sāhaida, nawui aman sangmataimeithui kaji ot kachikathā shimānmikahai, ot sākhayangmikahai, sākhanangmikahai, nawui mirinli hurt sālāk kahai ot kayākha leisālala, chiwui compensation chi, thāda samphangranpa chi, nawui rights pa chili focus masāluila. Rights va rights khalei shon khala maningla. Kha rights pa chili horhailaga, nana yonhaowa kajipa maningla, kala chiwui alungli nala khayonli zanghaoda makhuiki kajipa maningla, leikashiwui alungli Khristawui tamchithei kahaiwui manga eina forgiveness kahorāda, nana ili chiyākha chakshida sākahai, kala iwui ot chiyākha sākhayangmikahai, sākhanangmikahai chi na pheomihaira, ili mamiluilu. Pheokhami kahoi. Okathuiwui shiyan chikan eina Vareshiwui biblical philosophy kateokha chithāda differences lei. Okathuiwui shiyan chikanva exact na. Sāyon sālāngkahai athishurda chiyākha runphalungra, chiyākha miphalungra, mamiakha jail zangphalungra. Ashiwuiva fix. Kha Vareshi rinliva, amei, nana mashunghaira, akhapan sāyonhaira. Kha akhapa china, mashunli khanganingva china, rights chili mercy and forgiveness rāmataisangpai. Nana cho, ili chiyākha mira da order shokmikahai chi, ina pheomihaoke, mamiluilu. Chi pheokhami akha Vareshi akhawui mirin shongzana wo. Okathuiwui definition chi, okathuiwui zatkhanāwui alungli chi khani khalei, Vareshi eina ma-Vareshiwui differences chi. Kha okay, okathuiwui khararchan vak eina kateokha ngihaovālaga machukrumsa. Okathuili ithumna shāi, First World War kala Second World War kaji war. Okathui First World War kashok hila mapheokhami eina kashokna. Chi khararchan chi rāchipa chi, rāchivaora. Kha Second World War hi kathāda rāshokhao kajipa chi eina kateokha thiusa. First World War rai kasā atam chitharanli Germany maishilākhao. Varena pangshap chak khalei kasā chi, maishi changkhat haowa. Makhuiya country li, makhuiya group li zanghaoda, Germany li khakhuiya maikashi sāmihaowa. Varena pangshap leimeithui kaji. Khutlai ashina mathāmeithui sāhaowa. Khiwuivang khala jiakha, khi khutlai khala jiakha submarine kaho shichinhaida, country tarākhana ngachee rangrang leisai. Kha awui pangshap chinala okathui katongawui pangshapli mangsungrarthuda, mataimeithuida haklāk kahai country, USA, Russia, England, chibing china ngayāoshanlaga attack kasā atam chitharanliva, Germany wui party upai maleithui. Germany kathānabingli tukkhuilaga, maishilāk eina khakhaiya kashoi sāngasakda, khali kazinao thāda tukkhuilaga, masihaida shimenung shimanvā sāda kasā chi atam chitharanli. Khiwuivang khala jiakha khayonla, first, okathuili First World War rai rākashok chila Germany na yonpapam haoda ashi maikashi samphangai. Kakhanelila ashina mapheomimara, pheokhami kaho hi mangavāmara, athutkhuira kajiwui vang eina. Okathuili khi rāshok do, chiwui athei khi hatkhui do, pheokhami kaho hi makhalei atam chitharanli kayākha chotchāng hao. Germany wui ningliva ashina thutkhuira da phaningsai. Kha upai maleipapamthui, kakhanelila maikashi, Varewui chi eina maikashi hakmeida rāshokkhui. Varewui pa chiva tukkhuilaga, kathānabingli pāng masilaga, shoi sāngasaklaga, masāthatla chihao, chihomi. Kakhane pa hiliva, kathāna Hitler hiya khak thihaoda, commit suicide in his bunker. Pheokhami kaho hi makhalei atam chitharanli, okathui Second War li rai kashok hi rai kateonao maningmana. Million, million wui manglā shimāna. Million, million wui property sākhayanga, destruction, devastation. Marānao kayākha rāmataisang ngasak, rabainao kayākha rāshok ngasak, yarong. Kazāt mimao kayākha rā, anganam china, bomb wui anganamna. Saikora hi khina rāshok khangasak khala jilaga mapheokhami. Ithumwui kharing kharangli, society li, church li, pheokhami kaho hi maleila tāthui kahai atam chitharanli, church ron marāthum haora. Leikashi kaho hi makhalei atam chitharanli, church function masāpailuimana. Society run masāpailuimana. Nawui mashun chili nganingtitra, akachi kathāna matuiyon kahai, sāyon sālāng kahai, kateonao sākahai saikora hi athutkhuira kajiwui ningai ningphun leida leiakhava, ithum phaptāsa. Varena Matthew 6 wui 14 li hāngkahai chi, nana nali khayon khalāng kasā mipa chili mapheomiakha Varenala nali nawui morei, nawui khayon khalāng mapheomimara jida leida. Nawui iwui morei khayon khalāng mapheomiakhava na i kazing wungram zangki da va? Impossible da hāngpai. Leikashi ngasotnaobing. Kala saklāk kahai tui akha zangluiva jida vai, Luke chapter 17 verse 4. Kachikathā ngasotnao akhana thangchi mishok kali ranu, nali shinishi sāyonakha shinishi pheomiluifulu jina. Thangchi mishokli shinishi sāyon kaji nali. Laga mipa china shinishi yonhaira cho kaji atam chitharanli, chila pheomilu chi. Masak, Vareshi mirinli. Kha saikora hi khikhala jilaga leikashi eina sālu jida. Hi Varenala ringchithei kahaina. Ana ithumli leikashi kala ithumwui pheokhamiwui vang eina Jishu Khrista pānglamlaga krush tungli thikhamina. Ana mashunli nganingda, ithumli leikashi kala pheokhamiwui vang eina, kala ana mashunli khanganingwui vang eina, na i aja huikhami samkaphang okathuili. Kala Matthew 5 wui 44 li kathāda hāngkhala jilaga, "Love your enemies." Iwui mirin experience samphanghai. Iwui mashunli pheinai sāmihailaga, ili khayonna thāda namkashana atam chitharanli, "Love your enemies." Iwui mashun chili pheinai kasā mipa chi iwui yangshina. Kha chili leishilu ji, nawui mashunli, nana mashunglāk eina okthui sā, ot sā kasāda khalei alungli na yonna da nali namkashana atam chitharan na nawui wuklung, nawui ning kathāda feel sāda, i experience samphangngaira. Iwui mirinli, iwui mashunli namkashana atam chitharanli, ali leishilu da Jishuna tamchitheida khalei, saklāk kahai tuina da ve. To love your enemies. Ithum saikora hi practice kasā darkar sālu mo. Kala hi phap katā phaningkakhui darkar sāda lei. Kala love your enemies chimang makuphai kajina da ve. Kha khanili, sentence khani da ve. Love your enemies and, chili haoda, laga, pray for those who persecute you. And pray for those who persecute you. Nali rekkakhareka mipa chiwui vang seihā sāmilu ji. Jishu Khristala Calvary Cross tungli pānglamda Vareli seihā sāmida, Vare, athumna matheimada kasāna, pheomilu da. Kayākha mathāda tamchitheihai. Ima Vareshiwui Vare hiva, Christian wui Vare hiva, leikashi kala pheokhami mangla mo. Kala mapheokhami atam chitharanli ithumna, kachikathā nali ili khayon khalang kasā mipa chili mapheokhami atam chitharanli chi consequences, penalty chi kathākhala kajiakha, chi parables eina, khararchan eina, Matthew chapter 18 verses 21 eina haophoklaga 35 eina tangda ina pātākha yangsei. Then Peter came up and said to him, Peterna Jishuli hithāda ngahāna, "Lord, how often will my brother sin against me, and I forgive him? As many as seven times?" Jesus said to him, "I do not say to you seven times, but 77 times." Peterna ngahāna, Jishu, O Vare, Proho, kachikathā ichinā ngarā akhana ili sāyon sālāng kahai atam chitharan shinishi pheomilu jila? Shinishi pheomirala? Kha Jishuna kathāda ngahānkhala, shinishi kaji maningmana, kha 77 times kajina da. Ina chieina 77 times kaji hi definite word la da athang kashida commentary li yanga. Kha 77 times hiva is a, thāda continuous term la mo. Commentaries li kahāng athishurda va, 77 kaji exact word maningmana, kha pheokhami chi ma, thāda Vareshi, nalila nawui morei pheomichingra. Nana, nali khayon khalang kasā mipa chili continuous term eina pheomilu kaji sāla mo. Chithākhava ithumli, kala ina atam chieina khayang atam chitharanli, ina commentaries kapā atam chitharanli, tui ningyāng unglāk kahai akha zanga. Whoever counts of forgiveness is not a part of forgiving. Jide. Nana pheokhami hi shānda leiakhava na chili pheokhami maningmana. Mashānlu jina va. Nana kayākha pheomihaira khala kaji chi, akha, khani, kathum, na mashānpaimana. Aja akha pheomihaira, akha ma, khanaowa thang ina kupra kho majipaimana. Pheokhami hili. Chieina nana mashānakhava, nana shānda leiakhava na chili chakashi ningai ningphun zangfui jina va. Okay. Ara parables khararchan hi 23 eina haophoklaga chingva hi khararchan ngaheo shānlaga parables hāngsāna. Kashuiva khararchan. Khararchan chi kathākhala jilaga ina pātāga. Therefore, the kingdom of heaven may be compared to a king who wished to settle accounts with his servants. When he began to settle, one was brought to him who owed him 10,000 talents. And since he could not pay, his master ordered him to be sold with his wife and children and all he had, and payment to be made. So the servant fell on his knees, imploring him, "Have patience with me, and I'll pay you everything." And out of pity for him, the master of the servant released him and forgave him. Forgave jida lei, past tense di. Pheomihai, pheomihaowa jina. Pheomira da hāngi majingna. Forgave, past tense. Pheomihaira, pheomihaowa. Him the debt, debt means leiman. Awui leiman chi pheomihaowa. Okay, detail eina thāda chili, yoshanada machuknaosa. But when that same servant went out, he found one of his fellow servants who owed him 100 denarii, and seizing him, he began to choke him, saying, "Pay what you owe." So his fellow servant fell down and pleaded with him, "Have patience with me, and I'll pay you." He refused and went and put him in prison until he should pay the debt. When his fellow servants saw what had taken place, they were greatly distressed, and they went and reported to their master all that had taken place. Then his master summoned him and said to him, "You wicked servant, I gave you all that debt because you pleaded with me, and should not you have had mercy on your fellow servants as I had mercy on you?" As in anger, his master delivered him to the jailers until he should pay all his debt. So also my heavenly Father will do to every one of you if you do not forgive your brother from your heart. Khararchan pa hina chālāk eina hāngchithei leida. Khikathā kahāng lei jilaga atam akhali awunga leisai. Awungali leiman, awui raonao akhana ali leiman thing 10. Okay, just example, talent di, thāda lan eina India wui currency eina chākhaos. Lupā thing 10. Pheisā thing 10, leiman zang chi. Laga awungana pok hai, iwui leiman chi, nana ili miran chi miulo kaji atam chitharanli, awui raopa chi marun kararthui, leiman chungnaida. Laga awungana hānga, nawui leiman thing 10wui hi, chākyangsi kajava, chākhayang atam chitharanli, na preiva, nanao, nawuili khalei saikora runkalo. Chiwui aman value yākha leiman zanghaida lara. Chiwui leiman runki kaji hi awui apreivali yorki kaji, anaongalāvali yorki kaji, saikora hi awungawui ngasāki kaji. A mashāchang shanda. Kajina ani kathāda hāng, raopa china awungali, ya, awunga pheomilo. Ina runkamilākra kha i kashuka, iwui hotnā kashap hotnā yangfuka da hānga. Kha awungana thei, na maphi, na marunkararmara kaji ana thei, leiman chungnaida. Chieina ana pheomihaowa. Chieina, nana leiman thing 10 zangda khalei chi ili khikha mamilu. Naoda leilu, mapolākluimara. Shoimi eina. Kha rao pheomikahai mipa hi, ali thing 10 pheomikahai atam chitharanli a chishok. Chiwui eina chatshok atam chitharanli raonao akha samphanga. Raonaopa china kathā khala jilaga, ali leiman kazang rao akha samphanga. Leiman kayākha zang khala jilaga lupā 100. Chieina ana kathāda hāng, nana ili 100 leiman zangda khalei chi mamiakha ina nali jail li tuksanghaora da. Ngalāngda kapo eina a marunkararthui. A pheomilu cho, ina runkakhavai sākahai da ngahānkai kha, raopa hina mapheomimana. Na chi mamiranglaga ina tangda jail li zangra da ali phatopli tuksanghaowa. Chi kashā eina awungana chi shāhaowa. Chi awunga maikhanhaowa, malung manhaowa. Ina ali thing 10 pheomihailaga ana ali lupā 100 kazanga mipa chili mapheomirar kha. Tuili kathāda hāngzangdo, "You wicked servant." Wicked. Khangachāna mili khangachānda, kuingatong makazanga, pham makatā, pai makhaleiya. Nawui morei pharāda thangwui eina, atam eina, iva eina haophoklaga, arui eina rāshungda, nawui morei chaka pheomikahai chi maphaningkhui, maphaningkhui theithula, Maphaningrarthula? Phaningkhuilu. Khangachana, na wicked. Nana, nawui morei, iwui morei chak kapheomihailaga, nali ili kateonao sāpheon sākhalang mipa chili ithum atutkhuira da, ithumna changkashi sākahai da. Vare kayākha malungvātra khala? Nana pheokhami kaho hi maleiakhava Varena malungvātda, "You wicked servant," kaji nali ili kahāng sāla mo. Chiwui parables kahāng sāla mo. Varena iwui morei pharāda hailaga thuikharing eina sākahai morei chak kaji pheomihailaga thing tharā thāda pheomihailaga ili lupā 100 leiman kazanga, ili kateonao sāyon sālāngkahai mipa chili ina mapheomirar akhava, Varena kathāra jida. Last li kathā zangli Varena chithākha, and in anger his master delivered him to the jailer. Phatopwui mipa chi chili hānga, until he should pay all his debt. Mipa hi leiman katonga ili marumkarang khavai eina tangda jail li zangra kaji hiva khakhalatpa eina. Kathiwui penalty vāthuihaida da va, meifawui vāthuihaida da va. Khiwuivang khala jilaga, ana rida pheomikahai hi a marumkararmara kaji theilaga pheomikahaina da. Laga, ara ana mapheokhamiwui vang eina, alila leiman saikora chi marumkakha mapheomimara jiakha, a kathi pipam vāthuikahaina, meifawui vāthuikahaina da. Nawui iwui morei hi, chānla makakhui morei hi, Jishu Khristana pheokhamiwui vang eina, awui ngayuda mikahai ashee chimang eina pheomishapa jila. Kha Jishu Khristawui pheokhami chukhami, i accept masāmana, iwui kaphā eina kazing wungram kāra kaji mangshongna. Tākam eina, nawui iwui kaphā kasā eina kazing wungram kāki kaji. Arui parable chili 10,000 awungali runkāki kaji Vare, awunganala thei marumkararmara kaji hi. Nawui iwui morei thuiringlaga sākahaiwui morei hi, moreiwui eina charge sāsi kajiva, Jishu Khrista marāthimi sāsi kajiva, kala ithumwui moreiwui vang eina judgment rāsi kajiva, pheokhami kaho hi marāsi kaja, na i kazing wungram kazang samphang sāda va. Vareshi akhawui mirin kharing kharakli ithumna mathāmeithuida phaningphalungki kaji, Jishu Khristana okathuili kharā hiva, na i first, i morei kaphunga lamo kaji ithum phap katāda kasai. Nawui iwui morei phaningkhuisa first. Second, nawui iwui mirin hi Jishu Khristali khamida kasā lamo. Chili salvation huikhami kaho hi rānao lamo. Atam akhali kānthuikahai mirinli chakshilāk eina okthuisai. Ithumwui mirin, kānthuikahaiwui mirin shongza phaninglaga, Varewui tui matuikida ngachee tharinga. Kha Varena kapangkakhui hiva, kathem kashānga, kashunglāk kahai mili makapangkhui lamo. Jishu a mashāla kathem kashānga shimkhur eina marāpharātāmana. Ngachānlāk kahai even pharāsangkhavai shim eina tangda makhaleiya sigui shimli rāpharāsanga. Ngachānlāk eina ana akhalattana example eina sāchithei papama. Ana kapangkakhuiya mibing hi, awui sākhangatha example akhali, ai, awui sākhangatha chifa, awui ana kapangkakhuiya Paul, rida Saul da chānlāk sā chi Paul. Vareshi mirinli criminal issues tarākha leihai mi di, Vareshinaobingli tarākha rek, tarākhali rek kathāda. Varewui sākhangatha Stephenli sākathat. Awui ala responsible sāda. Vareshi mirinli, Vareshi jiakha yangkakharing ningkakachai mi akha ngasāsai. Kaji sālala Varena ali rākapangkhuiya. Na rida iwui mibingli hiyākhali sākathaola da, ali pen kathi penalty eina charge masāmana. Nali ili phaning khui atam chitharanli, Vareli latkhong atam chitharanli, Vareva atam chida welcome sāchinga. Jonah Varewui kahāngkai, Varena hila sālu, hili zatlu kaji atam chitharanli mazatmana. Varewui kahāngkai, Varena vālu ji mavāla yāmei. Kahāng kakai, kahāng makhanganā mi akha ngasāsai. Kha Varena tukkhuiluiya. Kha Varena ali kathi eina chān penalty mamimana, khaiwui awuka eina. Ana Jonahna seihā kasā atam chitharanli, kakhane chance miluifui. Mikumo ithum mirin, nana ina kayākha chakshida morei sāi sālala, nawui iwui mirin kayākha chakshida okthui sālala, Vareva atam kachida khamong sholaga ngaraichinglu mo. Hanunglu. Kala hanungsa ithum saikora. Kala na i Varewui vang important sālāka. Varena even parable sāda hānga Jishu Khristanala. Yao shākhuili akha shimānkahai atam chitharanli, hangchikoda chikoli 99 li khorai sālaga mi akhali phāzata. Yao akhali phāzata kaji chi, nali ili phākazatna mo. Varewui vang nana ina Vareli mai ngareikhong atam chitharan kayākha ningyāng, kayākha ringphāra khala, na i phaningkhuisa. Kala pheokhami, leikashi eina pheokhami kaho hina, ima Vareshi mirinli khamataiya akha kala Vareshi mirinva chithāda okthui. Ithum Vareshi akha sāda khamashung eina ma-Vareshinaobingli leikashi kala pheokhami eina ringchitheida athumnala, yo, Vareshiwui wuklung kala Vareshiwui ningai ningchuk ot sāki thāla mo kaji ma-Vareshinaobing ngashanrālaga ithum shukhui tamkhuiranu. Kha atam kachili ithum seihā sāmamānda Varewui pangshap pokhuida khamashung chili okthui vāchingkhavai sāsa. Varena somiserranu. Ningshishiya. Amen.